la sirena y el ángel oscuro. Por encima de la esfera celestial, entre el coro de constelaciones, dos ángeles, antes luminosos, ahora estaban envueltos en la sombra creada por su última y fatídica decisión. Ajenjo, cuyo nombre alguna vez se susurró con reverencia y asombro, ahora se encontraba al borde de la rebelión. Con ojos que contenían el frío fuego de estrellas distantes, contempló la tierra abajo, una esfera de azules y verdes, inocente e inconsciente de la oscuridad que estaba a punto de caer sobre ella. «Basta de servidumbre», susurró Lucifer, su voz un enigma helado que silenció a las huestes celestiales. «Ha llegado el momento de nuestro dominio. Tú eres mi primero, Ajenjo. Ve y busca su conquista». Ajenjo asintió. Sus alas, vastas y arruinadas tapicerías de lo que alguna vez fueron, se desplegaron con la temible gracia de nubes de tormenta extendiéndose por el cielo. Y con un corazón endurecido por el orgullo, se adentró en el vacío, descendiendo como un cometa despreciado de su órbita, ansioso por dejar su huella en el mundo mortal. Mientras tanto, en el plano terrenal, en la cuna de África, Yemoja, la diosa del río, danzaba en su dominio. Su figura era la encarnación de la gracia, deslizándose entre sus devotos que se deleitaban bajo su mirada benevolente. El río la abrazaba, arremolinándose en remolinos jubilosos alrededor de su esbelta figura. Los peces se deslizaban como joyas vivientes alrededor de su deidad, y los humanos que la seguían entonaban alabanzas que se propagaban sobre la superficie del agua. «Fluyan suavemente, mis hijos», arrulló. Su voz era la canción de cuna de arroyos murmurantes y cascadas caudalosas. Con cada gesto, ella invocaba corrientes vivificantes. Su toque hacía que los capullos se abrieran a lo largo de las orillas, y su risa provocaba que las mismas gotas saltaran y brillaran bajo la luz menguante del sol. El resplandor de Yemoja brillaba bajo la luz de la luna. Su cabello ondeaba a su alrededor como hebras de seda nocturna, mientras sus vestiduras relucían con la infinidad de matices del crepúsculo sobre el agua. Se movía con la seguridad de quien no conoce amenaza alguna, la guardiana de todo lo que es puro, y late con vida en las venas sagradas de la tierra. Muy arriba, la estrella caída descendía. Los viajes de Ajenjo pasaban desapercibidos para quienes estaban envueltos en la serenidad de abajo. Pero incluso mientras la diosa del río se deleitaba en la adoración de sus seguidores y en la armonía de su reino, el tejido del cosmos temblaba. La primera nota de discordia sonó en silencio, emitida por el rebelde ahora expulsado del paraíso. Y así, el escenario quedó preparado, los actores en posición: Ajenjo, heraldo de la desolación, y Yemoya, la personificación del fluir de la vida. Uno buscaba envenenar, la otra buscaba preservar. Uno buscaba dominar, la otra nutrir. Invisibles e inaudibles, estas dos fuerzas comenzaron su inevitable convergencia con el destino de los ríos y de todos los que dependían de ellos pendiendo de un hilo. Un temblor recorrió la calma, un aleteo de inquietud que rozó la conciencia de Yemoja. Ella se detuvo en el corazón del río, el agua girando perezosamente alrededor de su figura. Su mirada se alzó hacia los cielos, atravesando el manto de la noche. Las estrellas parpadeaban de vuelta en inocente ignorancia, pero la diosa del río sintió pasar una sombra, un soplo de malevolencia que punzaba el aire, corrompiendo la paz celestial. «Hijos míos», susurró, su voz impregnada de la suavidad de una canción de cuna, pero teñida con un matiz de presagio, «regresen a sus hogares». Los devotos se demoraron, sus rostros marcados por la confusión, reacios a separarse del abrazo de su deidad. Pero atendieron la urgencia tejida en su orden y se marcharon, dejando a Yemoja sola con el río. El cielo palpitó, el ritmo de algo siniestro marcando un camino hacia la creación. Con una elegancia nacida de la eternidad, Yemoya se irguió, su figura proyectando una silueta luminosa contra la oscuridad cavernosa de la noche. Gotas de agua quedaban suspendidas a su alrededor, reacias a desprenderse de la presencia divina.
Y entonces sucedió una ruptura en los cielos cuando Ajenjo desgarró el tejido entre estos dos mundos, su descenso una cascada de furia y gracia caída. Aterrizó sobre la tierra con una fuerza que envió vibraciones a través del suelo y hasta las profundidades de las aguas que eran la propia esencia de Yemoja. Su piel de tono ceniciento absorbía la luz de la luna y sus alas desgarradas se desplegaron con la promesa de la perdición. Contemplad. La voz de Ajenjo retumbó por todo el paisaje, resonando con el poder de tormentas aún no nacidas. La hora de nuestra corrupción ha llegado. Movió las manos y de sus yemas se desplegaron zarcillos de materia gris que se deslizaron hacia el río. Se agitaban con una energía virulenta, buscando la pureza del dominio de Yemoya para profanarlo por completo. Al tocar el agua, surgió un siseo como el de la lluvia sobre piedra caliente, y los ríos que antes eran cristalinos comenzaron a enturbiarse con el tono enfermizo de la descomposición. Las venas de la tierra correrán negras por mi voluntad, declaró Wormwood con los ojos brillando de intención maliciosa, y todo lo que vive caerá en la desesperación. El corazón de Yemoja se encogió, no de miedo, sino de una determinación resuelta. Las aguas eran sus hijos, su responsabilidad, y no las entregaría a la profanación de este oscuro invasor. Sus ojos ardían con un fuego etéreo. El reflejo de las estrellas sobre ella ahora se veía en lo profundo de su mirada, convocando la luz contra la sombra que se extendía. Tu veneno no prevalecerá, juró, la majestuosa serenidad de su postura desmentida por la tormenta de poder que se acumulaba en su interior. La diosa del río estaba despierta. La superficie tranquila ahora insinuaba la fuerza tumultuosa que yacía debajo. Las viles zarcillos de la plaga se arrastraban con propósito malicioso por las venas de los ríos amados de Yemoja, un grito silencioso resonando a través de las aguas mientras la pureza era sofocada por la corrupción. La diosa del río sentía el temblor de cada gota, un jadeo de agonía de la vida acuática que prosperaba bajo su tierno cuidado. Era como si la propia esencia de la vida dentro de su dominio estuviera siendo estrangulada. La energía vibrante que antes recorría los ríos ahora se desvanecía en la sombra de la malicia de Wormwood. Madre de las aguas, susurraban los peces, sus escamas perdiendo brillo bajo el embate de la oscuridad. Madre, desfallecemos. Yemoja cerró los ojos, conectándose profundamente con el lazo que la unía a cada ondulación y ola, a cada arroyo y riachuelo. El agua respondió a su llamado, reuniéndose en torno a su guardiana mientras ella se preparaba para desafiar el veneno que se filtraba en su reino. Con la mano extendida, Yemoya invocó el poder latente que recorría sus venas divinas. Un aura luminosa la envolvió, los azules y verdes de la paleta de la vida girando a su alrededor, en marcado contraste con la negrura insidiosa que mancillaba sus aguas. Su cabello, largo y fluido como los ríos que encarnaba, se elevó en una corriente invisible, tejiendo patrones de resistencia en el propio aire. Por el suave fluir de la luna y el ardiente fulgor del sol, entonó, su voz elevándose en un crescendo de poder. Por el vaivén de las mareas internas, invoco el aliento purificador del mundo. Una oleada de energía se expandió hacia afuera, un pulso de pureza tan potente que las aguas turbias retrocedieron ante él. Dondequiera que pasaba el toque sanador de Yemoya, la claridad regresaba. Los peces saltaban sobre la superficie, brillando de nuevo con vitalidad, celebrando el renacimiento de su santuario. Las plantas desplegaban sus hojas, despojándose de una película de corrupción, y sus raíces bebían profundamente de la esencia restaurada. Fluyan, mis ríos, libres y claros, susurró Yemoya, su corazón hinchándose de amor por todo lo que habitaba en su abrazo acuoso. Fluyan y no olviden la fuerza que yace en sus corrientes. Pero esta batalla estaba lejos de terminar. Las oscuras semillas del rencor de Wormwood habían sido sembradas profundamente, acechando bajo la superficie. Sin embargo, por ahora, la diosa del río había reclamado su dominio, su voluntad manifestándose en las aguas resurgentes que danzaban una vez más con la alegría de una vida intacta.
El mundo de los pensamientos de Yemoya se hizo añicos cuando una sombra se proyectó sobre el río bañado por el sol. Ella se volvió y allí estaba él, en la orilla, una figura aterradora, con sus alas desgarradas desplegadas contra el horizonte como velas de la perdición. Wormwood el Conquistador, cuyo nombre por sí solo podía desgastar el corazón más puro. «¡Profanador!», gritó Yemoya. Su voz era el choque de las olas contra las rocas. «Tu veneno ya no se filtra». «Ah, pero te equivocas, querida Yemoja», se burló Wormwood. Su voz era un siseo serpentino que se deslizaba por el aire. «Mi trabajo apenas ha comenzado». Sus ojos, oscuros pozos de malicia, brillaban con el reflejo de su justa furia. Con un movimiento tan fluido como los ríos que ella dominaba, Yemoya convocó las aguas a su lado. Se levantaron con furia leal, una tempestad de ira que limpió la plaga que se extendía ante ella. Pero Wormwood, con un gesto propio, fracturó el aire a su alrededor, dispersando a sus soldados acuosos en una niebla de impotencia. «Tu poder resuena antes que el mío», declaró, y la sonrisa en sus labios era una media luna de desprecio. «Nunca». La respuesta de Yemoja fue un vendaval y se arrojó sobre el ángel caído. Su lucha era una danza de fuerzas elementales, su gracia líquida contra su poder infernal. Ella intentó atraparlo con los tentáculos de agua, pero él se movía como el viento, esquivo, burlándose de sus esfuerzos. Por un momento quedaron atrapados en un abrazo de enemistad, sus manos presionando contra su pecho, llenando el frío vacío donde alguna vez latió un corazón de luz. Su mirada atravesó la de él, un desafío no pronunciado pero comprendido. Fue entonces cuando la forma de Wormwood se estremeció, un espejismo disolviéndose en humo, y con una explosión de energía oscura huyó hacia el cielo, dejando tras de sí solo un eco de su desdén. «¡Corre, cobarde!», gritó Yemoya tras el espectro que desaparecía, sus palabras un trueno que retumbó sobre el paisaje. «Pero no puedes esconderte de la justicia que te seguirá». Ahora sola Yemoya permanecía entre los juncos, su pecho subiendo y bajando por el esfuerzo, el sabor del encuentro amargo en su lengua. Contempló las aguas claras, cuya tranquilidad contrastaba marcadamente con la tormenta de miedo y determinación que se agitaba en su interior. Alzó el rostro hacia el cielo, donde las nubes susurraban secretos del mundo de arriba y de abajo. «Debo avisar a los demás», murmuró, su voz ahora una suave nana para las hojas temblorosas. La batalla estaba ganada, pero en la tranquila resaca, Yemoya sintió los primeros indicios de una guerra que amenazaba todo lo que ella consideraba sagrado. «Prepárense, hermanos míos», llamó a los vientos, esperando que llevaran su advertencia a cada rincón de la tierra. «Una oscuridad ancestral resurge y debemos alzarnos para enfrentarla».